êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm drŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dôk êmơ sang mđung asăp blô Đêga News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah si ngă drei ƀuh hruê anei. Snăn Khač klin hŏng Yuăn klin ƀrư̆ ƀrư̆ ñu srăng mâo klei msĕ snăn. Snăn yơh si ngă mrâo anei drei ƀuh leh ti Trường Sa Hoàng Sa phung Yuăn klin nao mă kan. Lăn Trường Sa Hoàng Sa anăn lĕ jing lăn Yuăn klin tĭng kơ Việt Nam Cộng Hòa phŭn dô dih. Ƀiădah bơ Yuăn klin čhĭ leh kơ Khač anăn jing Phạm Văn Đồng čhĭ leh mâo hră mơar leh đổi lấy vũ khí 5,68, mlih hŏng phao ktuang, hŏng êsei huă djam ƀơ̆ng, hŏng êdeh êdâo, hŏng êa drao gun, ñu čiăng blah miền Nam, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, hruê anei ñu čiăng lŏ mă wĭt jing. Ñu mă wĭt ñu lač, dŏ ñu pia hàng hải dŏ quốc tế anăn, dơ̆ng mơ̆ng lăn ñu đuĕ nao truh ti krah êa ksĭ 13 hải lý, tức là 15 cây số. Ih ƀuh yơh, khoảng độ anăn yơh. Snăn jing lăn Việt Nam. Djŏ leh, bơ ƀiădah Việt Nam čhĭ leh jing. Phŭn dô gưl blah ñu lač chống Pháp chống Mỹ ñu čhĭ leh. Năm 68 đổi lấy vũ khí, anăn jing Phạm Văn Đồng ký hră mơar leh. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah hruê anei lŏ mă wĭt, snăn yơh jing Khač amâo thâo suaih ai ôh. Snăn hruê anei jing mâo ƀuôn sang ñu nao mă kan tinăn. Khač čăm biêng mnuih mtô jing. Joh jơ̆ng ngăn jih mtam ih ƀuh yơh. Snăn ti hruê diñu bi čăm lĕ jing hruê ngày 13. Snăn diñu đàm phán lĕ xoa dịu căng thẳng lĕ ngày 15. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu lač tinei, Việt Trung đàm phán về việc xoa dịu căng thẳng ở Biển Đông vào ngày 15 tháng 10 2024. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh Cộng sản Việt Nam si ngă. Boh blŭ Yuăn, yang Hồ Chí Minh ñu lač amâo lŏ soh ôh. Đối với đồng bào thẳng tay đàn áp, djŏ mơh Cộng sản Việt Nam. Ih dlăng ñu ngă djuê ana Đêga drei, ti ƀuôn Êa Mtă, mrâo anei hŏ. Kâo amâo lač ôh dŏ êlâo dih. Ñu ba êdeh war anei. Ñu ba dŏ ƀĭng sĭt hơi cay anei. Ñu ba asâo ƀĕk rê anei. Ñu ba pôlis ñu anei. Ñu ba khil đao, ñu phao ktuang. Ya dŏ mâo ƀuôn sang gơ̆ jơ̆ng ngăn ai ih ƀuh yơh. Snăn lah. Čăm biêng joh jơ̆ng ngăn digơ̆ dŭm pluh čô wăt hđeh điêt gơ̆ ƀuh yơh, nao ba krư̆ pơ sang war. Ƀiădah bơ hŏng Trung Quốc lĕ, si ñu lač lĕ tàu lạ. Amâo jhŏng ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn hlei pô gơ̆ lač, hlei lạ drei srăng lŏ blah Khač lĕ. Khač ngă kơ djuê ana drei snei lĕ. Lui đời con đời cháu đời chắt dih hă. Ih ƀuh yơh, Trương Giang Long lač. Leh, mất tích leh gơ̆ hruê anei, amâo thâo ƀuh gơ̆ ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh jih jang klei anăn si ngă. Dŏ boh blŭ Cộng sản Việt Nam đối với giặc hèn nhát, đối với dân si ngă. Drei ƀuh thẳng tay đàn áp. Ƀuh yơh. Hèn với giặc, ác với dân. Amâo lŏ soh ôh mtam yơh. Hŏ Khač, ôi hôi. Ƀlĕ eh m'iêk ƀu čhum mtam yơh ñu. Amâo jhŏng ôh. Lŏ bi mni hĕ Khač dơ̆ng Khač nah mdjiê ih ƀuh yơh. Ih ƀuh. Si ñu lač lĕ. Ba cái tốt, một cái xấu, ñu lač Khač. Ti dŏ tốt lĕ Khač biêng joh jơ̆ng joh ngăn kăn lač lei. Mtô Khač nao mŭt pơ lăn pô nao ngă tui si čiăng kơ ƀuôn sang tàu lạ. Không dám chỉ mặt đặt tên. Kơ anăn huĭ kơ arăng ih mĭn lah. Si thâo jing. Aê Diê lĕ dăng ktang, dơ̆ng klei ktang. Quân đội ih ti. Yang ƀuôn ih ti, lăn čar ih ti, ƀơ̆ng knŏng ih ti. Amâo mâo. Snăn drei ƀuh Yuăn klin hŏng djuê ana Đêga drei yơh. Ih đăo Aê Diê mă ruôt hĕ msĕ si Y Bum Mnia. Ih ƀuh yơh. Khua pô mtô drei Y Bum Mnia. Ƀuôn Kŏ Tam, xã Ea Tu, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Ih ƀuh yơh. Bi mdjiê hĕ Y Krêč Ƀuôn Yă, 13 thŭn krư̆ hĕ khua pô mtô drei. Snăn hŏng drei ñu hơ̆k snăk. Hŏng Khač amâo jhŏng ôh lah. Amâo jhŏng ôh. Djŏ êdi kơ từ boh blŭ Yang Êhô lač: Hẹn với giặc ác với dân. Ih ƀuh yơh. Hŏng ƀuôn sang, ñu hơ̆k weh. Ya dŏ ƀuôn sang mâo. Mâo hĕ phao ktuang dih. Mâo hĕ bom knŏng, mâo dŏ mâo ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu hơ̆k êdi mĭ ma yơh. Ƀiădah, bi hŏng drei ƀuh anăn. Msĕ si dŏ hŏng roh. Khač anăn. Amâo jhŏng ôh. Klŭm băn. Ih ƀuh yơh. Huĭ. Amâo lač ôh. Djŏ mrâo anei ôh. Khač mnuih diñu. Mnuih tâo diñu năm 88 dih hŏ. 60 čô djiê jih tăm. Ti Hoàng Sa, Trường Sa ñu nao pơ anăn. 60 čô, 60 čô diñu hlăm tâo. Dŏ ñu pia, dŏ phung hải quân ñu anei. Sa čô kăn lŏ hdĭp leh Khač mnah. Ƀiădah ai, amâo jhŏng ôh. Amâo jhŏng blah ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn si ngă. Drei ƀuh. Đêga drei lač blŭ čhul plei eh. Plei lĕ lŏ dơ̆ng eh dơ̆ng lĕ. Ih ƀuh yơh, Yuăn klin anăn. Hŏng ƀuôn sang, ngă leh hưh hiah, hưh hiah. Mdjiê, mdjiê, tlŏ, tlŏ, ruôt, ruôt yơh, mâo uêñ yơh. Mă kpă trăn kơ ruôt yơh tơ ti anôk nên sang arăng ti kmeh pưk. Ih ƀuh yơh, hlăm hma anei yơh. Sĭ mĭn ênguôt. Mă, msĕ si Y Thim Ƀuôn Yă gơ̆. Giám đốc bảo tàng gơ̆ mă thŏng tlŏ hĕ, ih ƀuh yơh. Leh anăn drei ƀuh si ngă. Y Ben Đức gơ̆. Hluh ti boh jŏ pha ti đồn công an tỉnh. Brei ih nhận ñu tự sát anăn kơh, brei mă klang ih wĭt ba dơr, ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh ƀu ênguôt snăk ưn. Đối với họ đối thủ ñu hŏng Trung Quốc, amâo jhŏng ôh lah. Amâo jhŏng ôh. Amâo brei ƀuôn sang ƀâo, amâo brei lĭng kahan lač ôh. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh ih dlăng. Djăp jih jang bruă. Dŏ ñu pia vụ Formosa anăn msĕ mơh. Akan djiê jih ƀiă sĭ Khač ngă. Tuh êa riă msei anăn ƀuh yơh. Ti anôk dŏ Hà Tĩnh anăn ih ƀuh yơh. Akan djiê lăm đŭng đang anăn dŏ ƀuôn sang lŏ hdĭp. Mâo. Si ngă jing knhal tuč. Pô anăn nghiên cứu čăt anăn kdâo ƀơi êa kăn lŏ ƀuh wĭt leh mơh gơ̆ axit anei si dưi. Gơ̆ tĕ êa čhum ao gơ̆ dŏ oxy gơ̆ anăn. Gơ̆ amâo dưi ôh. Gơ̆ hŏng djiê mất tích hlâo mơh gơ̆. Thâo mất tích thâo anăn wĕ ih ƀuh yơh. Snăn yơh, si ngă hlei pô lên tiếng dŏ môi trường xanh sạch đẹp. Mă hĕ jih digơ̆ sinh viên gơ̆ biểu tình leh. Hlei ka mâo mô̆, yang trŏng leh dôk mô̆, hlei ka mâo ƀĭng khăp, duah ƀĭng khăp, ka mâo bruă, duah bruă, kđi čar lui ñu dê. Pô lui ñu mơh iêu Khač riă msei tuh mnŭk lăn čar pô. Ih ƀuh yơh, ô nhiễm, ƀuh yơh, dŏ anei dŏ dih wăt êa ksĭ wăt hư. Anăn yơh drei ƀuh khua Yuăn klin. Si jing khua snăn. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh ƀuôn sang lač tăm si ngă ñu ngă, čăm biêng yơh, krư̆ đăl yơh, nah djiê yơh. Ƀiădah Khač mtam mâo, Đêga drei kuat sdang ŭm ih dlăng mrâo anei. Ngày 12, joh jơ̆ng joh ngăn jih tăm digơ̆. Ih ƀuh yơh. Ñu nao lač mă kơ Khač năm blah mâo, tui si ñu lač ti anei anei, Việt Trung đàm phán về việc xoa dịu căng thẳng ở Biển Đông. Dŭm anăn ñu lah. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn drei ƀuh Yuăn klin anei. Djŏ kơ từ Trump lač anăn. Mluk plei eh thua Trump lač ƀuh ñu lač kơ phung dŏ liệt sĩ ñu anăn. Bà Kamala Harris phản ứng mă ai, rơăl mă ai. Ngă ngăn anei mơh ti msat. Djŏ ti hŏ Trump anăn djŏ eh ñu. Yuăn klin anei mluk snăk plei eh. Ƀuh yơh, hŏng djuê ana Đêga ktang ih beh bir yơh. Soh krư̆ yơh, soh bi mdjiê yơh. Ih lač ñu krư̆ Y Kur Ƀuôn Dap kơ 17 thŭn yua đăo Aê Diê. Krư̆ Y Ngui Nul 18 thŭn, krư̆ Mă Knap 14 thŭn ƀuôn Kŏ Mleo ih ƀuh yơh. Leh hlŏng mă ruôt hĕ khua pô mtô drei Bum Ƀuôn Yă, drei mtam anăn. Bơ phung msĕ si drei ƀuh. Phung Yuăn diñu mă kan hruê anei anei. Trung Quốc čăm biêng leh dăp leh lĭng kahan nao blah leh ñu ƀơ đao anăn. Ai mơ̆ jhŏng ôh, ƀuh yơh. Snăn ƀuôn sang gơ̆ si ngă Đêga drei ñu hơ̆k ai tăm yơh lăn ñu mă asei ñu bi mdjiê tăm yơh ñu ngă. Kahan ñu mă mâo phao ñu mă ktuang mâo, mâo ñu mă djăp dŏ dô ƀuh yơh. Lông leh drei mâo msĕ Israel tei gơ̆, ya lŏ huĭ kơ ñu. Ih ƀuh yơh, drei mâo mâo dŏ mâo ôh jing, msĕ snăn lah kơ mĭt pula. Snăn yơh drei ƀuh kahan Yang Hồ Chí Minh plei eh, djŏ Trump lač phung plei, phung mluk. Mâo bruă nŏ lŏ tlao jih klei. Hŏng Đêga drei yơh ñu hơ̆k êdi yơh, gơ̆ mâo dŏ mâo jing. Drei lŏ mâo hĕ ƀiă, sa hruê 11 mlan 6 mơh kơ, ama mơh ñu iêu lah, kơ ƀuh leh, ñu iêu kơ khăn yang ƀuôn drei Fulro Phŭn Dô. Ƀơ̆t lĕ. Anh chị Fulro, anh chị Fulro cô tịch leh anei mtô, kâo lĕ kâo hriăm lớp 4. Ka ƀuh Fulro anăn, thằng Fulro, ngoài rừng thằng Fulro. Fulro anăn mŭt ƀuôn nah, hĕ ƀuôn Dhă, pluk plak, ti krah ƀuôn Dhă. Tlao wăt anei mĕ anăn lu jih sang mĭ hruñ rai jih. Hĕ pơkŏ hŏt ƀơm tih. Lah yơh, anh chị Fulro, anh chị Fulro. Ƀuôn anăn kăn ñu lŏ jhŏng dôk leh. Hruê blah čŏk hia lăng, drei wă, drei wăn ih ƀuh yơh. Snăn lah, kơnuk kơna Yuăn năng yơh, snăn năng ñu, sĕ snăn. Snăn drei ƀuh Yuăn, Yuăn lač ñu mâo boh blŭ hẹn với giặc ác với dân, djŏ êdi cộng sản. Hŏ Khač mčhŏng ôh tâo lă. Ƀuôn sang ƀai hơ̆k ƀai. Phung ktư̆ juă, phung jhat ƀai, phung pêrat pêrai, djuê ana Đêga, snăn ih ñu msĕ snăn. Hŏng Khač anăn năng ñu. Hŏng khăn yang ƀuôn drei hlăm dliê năng ñu msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mdưm dei kâo bi mni jăk lu. Kăp đih hmư̆ sang đŭng sa blŭ đêm rơngiu, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn tap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm krŏng. Knŭk êna, knŭk êna, lăn yang bang čar Đêga.